Mintnan, se otour de bann personn ki finn fayir dan zot tas, se a bannla de reponn. The thing is, nou bizin kapav fer bann dimoun vinn accountable dan sa pei la, parski sinon, kouma issue kanmem, kouma koumsa, tou le lane, pou ena boukou personn pou vini, pou ferme 10 zour, 15 zour, 20 zour, lerla apre, zot pou sarz pou veye, zot pou ale. Me sa bizin arete, enn fwa pou tou. Again, mo pou dir, sa trik ki nou apel provisional charge, charge provizwar la, se kelke soz ki vreman, ki pe rann boukou fami a Moris dan lapenn. E mo pou donn mo koudme o maximum a mo bann avoka, a mo bann konseye legal, a tou lot personn ki pe fight against provisional charge. Donk, se pa zis revwar ki mo gagn damages, ki mwa mo kontan. Non. Mo bizin fer de sort ki tou sa bann personn ki finn soufer la, bann la osi, a kelke par, zot santi ki justice, li pa zis prevail, me les enn presedan ki demin, pa pou ena ankor bann personn ki pou vinn sibir sa maler ki mwa, mo fami, mo bann koleg, mo bann pros, mo bann kamarad ki finn sibir pandan 10 zour la. Donk, nou pou gete, an tan e lieu, pou ena bann statement ki les met keksoz.